Shalom, Horasma Dihita Salut. Selamat menjelang hari Sabat. Libot niari Jumatan talama arohata andorang somasuk hita itu hari Sabat lautu mangihon persiajarata. Ima napabagason taringot tu persiajaran di bugasan mingguon songon nauk ta persiajari taringot tu hapor siawan na tu mimbo martangiang di parporangan. Di bagasan persiajaran minggu tamaman yan jahota sian buku Hasurirangon Alpha dan Omega jilid 2 halaman 105 sahat rodi 100 sia. Mulai di halaman 100 sonom di dok. Hombar tua kapatik henani lehon ni si Musa. Sada batu perningotan sian aka batu na bolon di pajongjong di dolok Ebel. Di atas niaka batuon. Andorang so dihapuri patihinunga diuhiron. Ndada holan patik na pinasahat na di atas dolok sina. Jala diuhirhan di bugasan dua lebatu alai. Doho doa kapatik na pinasahat ni si Musa. Marhite ibana nunga di suraton di bugasan sada pustaha. Di lambung ni batui di pajongjong do sada langgatan sian batu akan naso ni dakdak. Na di atas na aka pelean di pelehon tu Jehovah. Pelean situ tungon. Dohot pelean hamauliateo. Jadi persejarah tani mana paingoton na hanak ta persejari di bugasan minggon adong dotutu opat ulaon na pinatupan ni si Joshua na setubu di roha imamanang irrational decision. Ia na pinatupan ni si Joshua ima taringot tu na manunat halak Israel di tanonimus. Basa polai kesunaton ngata persejari. Napaduahon marari raya. Ya. Hari raya Paskah di tonga-tonga ni parmaraan na Roma ngondam tu nasida. Napatuluhan ni mapajongjong langgatan jala manomba debata di parporangan. Ya. Om masadaha persoon na tumimbo na ta persiajari di sekolah sabaton ima na maruluan ultimate loyalty worship in your war zone. Ya. Napa bato ni mapajongjong undung-undung na badia di debata. Ujui dang dope tipak saluhut marga ni Israel dapotan perbagianan sian luat naung dibagi-bagi. Alaiko pajongjongon do disundung-undung na badia itu debata. Do lapatannya saluhut. Omma na patuluhon pabuahon si Joshua ikon patujolohon debata di bugasan ngoluna. Jadi tengok betul ahanak ta persejari di ayat siapilon di mingguon ima na tersurat di Matius onom ayat 33 na mandok sai jumolo maluluhamu harajaw ni debata dohot hati goranna dungi tambahonon nama saluhut aka ondeng Tuhan. Jadi songon ima songon na pabagasan di paringaripunan ni persiajaraton tahajaha mamuse di buku Hasur Rangon Alpha dan Omega
jilid 6 halaman 300 sada. Alai ulaun nabadi ya, unang madibahan gabe sada ulaun dok ni roh. Ya. Jadi uju akka sisiani tuhata jes marpungu humaliang mejana ikon marningot jala manol soli hahurangan nasida. Napaduahon ikon marningot hahurangan ni haporsiaw nasida diaka arena salpo. Ya. Nah jadi perlu doh hitam mengarimang-rimang itu tuh dia kaulaota rodi haporsiota dia ka arena salpo. Aka dia na perlu si topoton na dia perlu si sol-solan dalam hamubaon ni rohata. Ya. Asa tamama hitanya tutu songot si Joshua patujolohon lebata di ngoluta. Sai tapatujoloma di bugasan ngoluton di bugasan ulaon. Tuk songon dia pehita sibukna ikon adong do partikian di hita patujoloho tuhata. Jala unang tung tahalupahon dengan bahasa ni Jehovah. Unang tahalupahon patikna. Gabi lupa hita di ibana. Ridok saturusna. Ulaon parhubason nunga menjoloani ulaonan. Manulikiti dirita sendiri manopoti dosa. Pasidukon akka parsalisian saluhut nai nunga diulahon. Sonari nasida rola hopa jupang dohot Kristus. Sacitongna nasida jongjong undang di bugasan halinu ni silang. Alai di bagasan sinondang na paluahon. Nasida ikon mambuhay tondi nasida dopak sinondang nati ursian mata niari hati gorane. Yesus sudah tutu mata niari hati goran. Jala ikon rodo hita itu ibana membuka rohata. Mengalihon pertundiota asa disondangi hita. Sian hatiuron ni mata niari hati gorane. Saya tiur matutu pamerengata tiur nak pertundiota asa disaluhut. Di dia hitam maringanan ahapena tahu lata ingat matuhan. Asa dinanaing manimbil hita. Dina mengulahon akan nasala. Hatop hita manol soli roti bana. Akhirnya tapat jolo may bana dibuka sepakatayan di bogasan parmoluota. Saya sahat mapasu-pasu ni Jehovah tu hita songon na pinasa na tu si Joshua. Horas selamat hari sabat madihita saluhut. Martang yang mahita. Mola tema Tuhan di pasatodo pasu-pasum dihame di nasa mingguan. Merhahi pason dohami merlas ni roha menomba guar munabadiai. Nina masuk pehamile Tuhan tu ari sabat munabadia. Pasu-pasu perdaging pertondian nami. Torangi male Tuhan pertondian nami. Asa torak pamerengan nami. Asa marpangalaho hati uron hami. Dung disondangi hati uron nasian adopan mi. Ai hodo ale Tuhan mata niari hati goran dingoruna. Asima roham ale Tuhan. Sesama nasa dosa pangalasan nami. Urasi mahami dohoton di perbadami. Asa badia hami di hadapanmu. Tarjaloi hami pasu-pasu ni arsabak muda badia. Pasu-pasu sian hatam nabadia. Asima roham ale Tuhan. Cakup mapangidon nami. Marhite Yesus Kristus Tuhan si palua. Amen. Horas madihita saluhut.